teruich e kede nguu a techall el mo sus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau, President Baules me a rokui el senators, Speaker Anastacio me a rokui el delegates, governors, speakers, legislators, Chief Justice Ngiraikelau me a rokui el justices, me a tokubets el sus er kid a mo er a rebek el chad er Belau el ngar er a beluu er a Ngcheangel el mo er a Hotsarihie, me a ngar er a ikrel a beluu er a Belau er chelecha el sils. E dirrek el kmal kede ungil bo dolatk er tirke el ngeleked el ngar er a beluu er a Hawaii el omtechei er kid er a FestPAC, doldars a nglunguuch el kirel, me a dirrek el tirka el ngeleked el kmal di mle er chelecha el tutau er a 9 el klok e tir a merael el mo er a beluu er a Marshall el kuk mo omtechei er kid er a Micro Games. Kede melatk er tir a nglunguuch, e dirrek el melatk er tir a sils. E dirrek el kmal mereng a sulir a re ministers el obengked er chelecha el tutau, me ng ngar tia a Minister Jenkins, a Minister Victor, me a Minister Obichang, e a omtechei er a Minister of Finance, a Director Ikeda, e di bo doletkii a Vice President, el ngii a kuk mlo er a beluu er a Taiwan, el mo mes er a bechil ngar er a ukeruul. Me ng diak el sebechel el obengked er chelecha el tutau. E kmal ungil tutau el eko er kemiu a rechad er a media. Kmal rengud el mesa Mister Uludong, me ke ta el diak desekau, me ng kmal ungil tutau. Mister Kesolei, Mister Clay, me a bes er a last name, Miss Spires. And, well, kmal rengud el mesa kemiu el ngar tia el tutau. So, of course, se er a kot el ureor, e kede kmal mlo ngeltengat e ng mlo sebeched el sain er a sel supplemental budget, me a uriul e bo er ngii a question e de bo er a detail. Ng di kede mereng a sulir a rechad er a Olbiil, I know el uasei ng mle kemanget a debate. In fact, te uaisei kid a se mle 16 hours e Mister Uludong el ngar er a debate, ng di ng uaisei a democracy, that's democracy at work, me te kuk mo merek e mlo sebeched el signing just in time. Mo sebechir a rengeleked el merael el mo er a beluu er a Marshall, e kuk omtechei er kid. Kid a mle dibus, mle soak el kot e ak mo omuchel el discuss er a omeroled el mo er a SIDS. SIDS, sel last el, se every 10 years, el ngar er ngii sel doaseng SIDS conference el conduct er ngii a UN, me a last a mla er ngii a Samoa, e chelechang a kuk mla er ngii sel Antigua Barbuda. Me ng sel mle klou el kuk soad er a se, what are we gonna do for the next 10 years? Tilobed sel ABAS, which is the Antigua Barbuda, what's that? Agenda for SIDS. Kid a ikel kora mle main el topics, of course, talk about building resilient economies, enhancing our tekoi er a ua data collection, like, help er kid er a kuk, aike basically report card er kid. Me de se how are we making progress? Of course, mesaod a health, me a security, promoting peace. Ng di, of course, ta er a ikel kot el meklou el issue el di kid a face a SIDS are the climate issues, which are disasters. It's about access to funding. And then, ng dirrek el mlo er ngii a techelled el kuk ngar er ngii a side event, me kede mle attend er a side event el sel mo merrob er a ua tekoi er a deep sea mining, me a lechub e kede delay er ngii until e ng mo ungil a omesubel. Dirrek el se er a dengar sei, kid a ta er a mle soad el meruul er ngii er a dengar sei, kid a mo chair sel AOSIS er a next year, sel Association of Small Island Developing States. E sel chairmanship a, of course, e ng require a partnership er aika el beluu el kuk olengeseu er kid, me kede mlo sebeched el meet er tirke el kuk partners er kid, e olengit a ngeso el mo er a sel obis er kid er a UN el ngii a mo ngar er sel ureor for the next 2 years. And basically, mo oltaut er tia kid el ureor er a ABAS. Yeah, so, and really, when it comes to the UN, we're talking about the sustainability development goals. That's what we're focusing on, and how to address all of those issues el kid a face. And especially sel denguu er a tekoi er a climate change, That's probably what keeps on pushing us backward. Kuk make one step forward, e ng me disaster, ng ua kid el mo er a uriul. Me ng klou a ultutelel a dolisiich a ikel tekoi er a merrob, me a tekoi er a, okay, olengesaked er a ulsbechel a carbon, me a, but at the same time, how do we mitigate, how do we adapt el mo er a tia kid el our largest challenge. The other thing el dirrek el mle sebeched el attend er ngii, kid a, of course, a Belau a mle first el ratify er sel BBNJ. Uaisei, me kede mle continue er sel ongtid el kuk mo er a beluulechad, uasei a mereched el ratify. Of course, at UNGA last year, mle over 60 countries signed. Now it's about getting them all to get on board, they ratify. Aki mla er sei a FSM a announce el uasei tir a ratify. Tirke mle first el sign e ng di te mle meoud el ratify, kid a mle second el sign e first el ratify. Anyway, kede mla er sei, dirrek el, of course, uriul er sei ng mla er ngii a techelled el mo er a Portland el attend er sel President's Day. Se mo dengelii, Esther Ngirmang el blechoel sel Sebadong e ng ngar er ngii a, te meruul er ngii a Sebadong e blechoel mellomes. Me kid a ulengit er tir el uasei bo lsebechel e kuk di desterir sel bla bo el kebesengei. Me ak di mereng a suliar a rechad er a Portland el kuk mle organize sel event er sel kebesengei, e kuk mlo sebeched el mesterir, e kuk update er tir a issue er a beluu er a Belau, e celebrate er a President's Day el obengterir. E kid a mla er sel kuk beluu er a Antigua el mo merek er a Friday e mei el chengelakl el mo er a beluu er a Siabal, le ng mla er ngii a meeting er kid el obengkel a Prime Minister Kishida er sel ongeru el ureor. Tiang a mo me ng ua el ongedei el summit, el kid a mo er a sel kuk obis er ngii, e udinel el obengkel, el bo lunch el obengkel, and had meetings with him. El mesaod a ikel issues el kid a, that we share in common, e kired el kuk kaingeseu er ngii. Kid a medengei el uasei ng mo er ngii sel PALM. Sel PALM a sel meeting er a ikal cheldelel a ikal beluu er a Pacific el obengkel a Siabal, e se every 3 years. E mo er ngii er a beluu er a Siabal er a chelecha el mei el July. Me tia ua el kora kid a bilskid a techall el kuk mo meeting el obengterir, er a debo er a PALM el kuk oisei a ikel ngii a urungulel Belau, betok a ikel kid a dmak el oureor el obengterir el kirel. Of course, last year, ng mla er ngii a sel uchelel a tekoi el kirel a Manitoba Sea Bridge, part er tia el supplemental a kid a kuk mla rullii sel ngerecheled el kired el clear a chutem, me a Siabal a sebechel el mo mekedechor er tia el did, me se already in the pipeline, ke dirrek el milsaod er a ikel betok el tir a dmak el oureor el obengked a ng mla mo betok a delegation me a Siabal el omes er sel tekoi er a OTEC, te uase tia di merael a mo sel reality in the last few years, and there's been a lot of delegations el mong el mo mesuub er ngii, le ng sel tekoi er a OTEC a diak el di el tekoi er a energy, tirke el tekoi er a sers me a aquaculture me ng ngike el, actually ngike el president er a JICA a mle oldingel er kid er a end er a chelecha el month. E betok a ikel project el kid a mo mesaod, one a sel upcoming el sel mo help er kid a ikel lost revenue er a ralm. Klou, dirrek el klou a omes er a baeb er a ralm er a chelsel Oreor me a Irrai, aike part er a upcoming projects el beluu er a Siabal a soal mo olengeseu er kid el kirel. Dirrek el ngar er ngii a upcoming el kuk ngeso el bo lebeskid el kid a blo mesaod er a tekoi er a dengki. Betok a on and off. E ng kmal di remember a kngar er a Olbiil a ta er a mle challenge er a PUC a they don't have a distribution engineer. Me sel later, hopefully this month, at PALM, uriul er sei, sel TEPCO a mla kongei el nguu a, there's a distribution engineer el ngar er a beluu er a India el help er a beluu er a India er chelecha el taem, el mei er a Belau er a December. E sei kid a mo help er a PUC el hopefully el improve er tia kid el ikal challenges that they're having el improve er a dengki. And not only that, mo help er kid el help er a government er a Siabal el omes el uase ngera sel next phase er a kuk ngeso er a dengki el mei er kid. One of the things that they want to help us with, of course, getting to 100% renewable, but also improving er a, kede mo merek er a southern loop, e dirk ngar er ngii a northern loop, me aike part er a kired el dmak e, and we need the technical expertise el help er kid me ng. Kede mereng a sulel a beluu er a Siabal el kirel sei. A ta er a kot el dirrek el mle soad a kid a mengedecheduch el mengedecheduch er a beluu er a Siabal el uase ng kirel ngar er ngii a ungil olekerodel me a fishing facilities el kirel omenged e kid a medengei el uase ng ngar er ngii a BOFI, e ng ngar er ngii a Palau Tuna, e sel kid a mla, me kede mla merek er tia el Marine Spatial Plan er kid, me a ta er a uldasu a uase ng diak el sebechel effective aika el fishing companies a lak de telkib el open er sel klungel a dengar er a chei er ngii. E ng di ng kirel ngar er ngii a facilities el help er tir, me te mei aika el ngkelil el mo er a airport e sebechir el oldurokl el mo er a ikrel a beluu er a Belau. E sel kmal moktek er kid a soad el melisiich er tia el domestic fishery er kid. Me ng kirel ngar er ngii a olekerodel er kid me kede mengedecheduch er a beluu er a Siabal el kirel, e melemolem el olengit a ngeso el kirel. Kede dirrek el di mle encourage er a beluu er a Siabal el uase a le a direct flight er a beluu er a Siabal el mei er a Belau. Me tirke el last year e te kilengei er a Air Niugini, ng di Air Niugini kora mla ua el stop er sel service er ngii, kede kuk mla mo Air Nauru, me ak kuk, se er a kbo kuk uase, ka mo kuk allow er a techall er a Air Nauru. Ng di a Siabal a melemolem el uase ng diak, kemam a welcome er a ngii di el airline el sebechel take up er sel service. E dirrek el dirk push aika el airline er tir. Ng di te uase, of course, aika private el kombalii, me aki push e osiik a techall el uase ng mekerang, me kid a osiik a techall er aika el rokui el carriers. Of course, a beluu er a Taiwan a mo increase a flight, mla mo three, e ng mo four. Dirrek el osiik el uase ng mekerang el loia a Taiwan el mei er a beluu er a Belau. So, tekoi er a tourist a kmal dirk klou a ultutelel, kede kmal remind er tir el uase ng klou a ultutelel a tourist er a Siabal a lmuut el mo mesisiich el mei er a beluad. Of course, kid a medengei el uase a iang er chelecha el taem a se ng 161 dollar me ng ua el almost 50% a drop er a value er a iang el mo er a US dollar me ng ua el sel mla mo takai a debo er a beluu er a Belau. Ng di ak uase ng diak, tia el di temporary, hopefully ng lmuut el things will change. E kid a soad el melisiich er a tourism er a beluu er a Siabal me ng diak el sel di omes el short term, kid el omes a ikel long term plans er kid el ng JAL, ng ANA, ng United, aika kid el bebil er a airlines a bo lsebechel el fly direct el mei er a beluu er a Belau me ng hopefully a duk te bo er a tbal me ng ngar er ngii a update er a se ng mekerang e increase er tia el connectivity el help er kid. Tirke el ta er a dal, sel oureng a sulir a rechad er a Siabal el kirel a ng klou a ultutelel a deleuill. Kede mereng a sulir tia el kuk JICA volunteer program. Tir a encourage er tir a diak di el JICA volunteers, tirke el investment er a beluu er a Siabal, el kombalii er a Siabal me invest er a beluu er a Belau, me kede kmal mereng a sulir, of course, tia el hotel er a Ngemelachel er a largest Japanese investment that we've seen in 40 years, a last time el PPR. E soad el lmuut el encourage a betok el investment er a Siabal el mei er a beluu er a Belau in all areas. Sers, fishing, they have the technology. Let's see what they can do to help us er a kuk. Me ng mla er ngii a techellam er sel, me ng ngar er sei a kuk mle meet er a one er a fishing company el dirrek el soal el oureor el mekel a Palau Tuna me aika el fishing companies er tir el uase aike el kuk mo diak el sebechir el oterau er a market er a Belau, se el freeze e merekong otuu er a container e send el mo er a Siabal. And other ways. Of course, a fresh a ngar er a skoki. Ng di, of course, ng kirel telkib el increase a ngkelir me ng I think aike kid el partnerships with companies el ngar er ngii a access er tir el mo er a market er a Siabal, e sel help er kid el kuk develop me ng di el se ng diak a mo through a kombalii er a Sina, kede bai di direct er kid me a rechad er a Siabal a cheldecheduch. I think sei kid a ta er a doureng er ngii. E kid a mla er sei, of course, e kede mle er a beluu er a Hawaii. Se mle teblo reasons e kede mlo er a beluu er a Hawaii. A first e kede mlo omes er tirke el ngeleked el kuk ngar er sel opening er a FestPac. E a beluu er a Merikel a ngike el deputy, e di comment el uase kede mera el proud er tir, e te mera el, you know, te ochotii sel Belau er kid, sel klechibelau er kid, and it's really an opportunity to share and recommit ourselves el ochotii sel uchul e kede chad er Belau. Kmal mo tebengar sel tekingel a ngike el omtechei er a Marshalls, a minister er tir el uase ng 67 el duubech a rirebet er a beluam, di sel Marshall er kemam, sel pride er kemam el chad er a Marshall a dimlak el riid. Me ak kora omdasu er kid a rechad er a Belau el dimlak a choice er kid, a rechad er a Sebangiol a mle uase kom chad er a Spain, e te kuk mei er a rechad er a Dois a uase kom chad er a Dois, e te kuk mei er a rechad er a Siabal a uase kede chad er a Siabal. E kede kuk mei er a rechad er a Merikel, kede mo chad er a Merikel, e le kede uase kede, e le kede ileakl el beluu, e celebrate er tia el klechibelau er kid me a teletelel a rechad er a Belau. So, kede mera el ngeltengat, kede ngeltengat el kid a di kid el ileakl el beluu. Ak medengei el uase, ngar er ngii a ikel bebil er a beluu el diak el ileakl. Ua Hawaii, me a Guam, me a Saipan, e ngar er ngii sel rengrir el uase, mekerang a lolisiich er sel uk Hawaiianness er tir, Chamorro er tir, ngar er a ngklel, me ng kede mera el ngeltengat a rechad er a Belau el ileakl el beluu, e sebeched el celebrate er sel uk klechibelau er kid me a teletelel a rechad er a Belau. E kede mera el mereng a sulir er sel tir a uk ngar sel omtechei er kid er aika el mera el mei el sesei el klebesei. Kede dirrek el soad el nguu tia el techall, e le bai rellii er chelechang el mereng a sulir tirke el chad er a Belau el kiei er a beluu er a Hawaii el tir a sel teletelel a rechad er a Belau el kid a kaingeseu, e te ngar sel, te medengei a se er a ngeleked a ngar sei, me te mla dars a ngeso el olengeseu er kid er tia el activity, me a kall, me a ilumel, me a ikel rokui el make sure a rengeleked el ngar sei are comfortable me ng tirka a kmal betok, ng di ng kora di ungil e chuiuii a ngklir. Ngar er ngii a special thanks, especially mo er a Geraldine Telmel, Dio Oligong, Bradley Lowe, Jeffrey and Pergei Mesubed, Deidelin Felix, me a Rose Oruum, Elizabeth Meek, Simon me a Mila Ngirausui, Shane Tatingal, Kerry Tellei, Martin Moore, Pilar Kirk, Nelson Masang, Marisa Naito, Obsi Rubas, Motol Kodep, Emerald Rong, Akiko Klolubak, Cassandra Friedman, Selth, Reed Selth, Russ Ngiramengior, Nobu West, Imelda Low, Eunice Yuji, me a Janice Yuji, Colin Henry, Willie Ridep, Mike Lucas, Alin Skiota, Dave and Elena Ueda, Leroy Mengidap, Chris Kitalong, me a Obak Kitalong, tirka a mlo oldingel e tirka ngar sei me a olengeseu. Felista Orukem, Saka Adelbai Demei, Ephraim Rengiil, Iwet Demei, Sinta Bells Roberts, Bilang Smul, Emily Balan, Leroy Mengidap, me a Josephine Wong. Oh, e tirka, dirrek el. Me kid a last el ngakl, dirrek el mlei. Biana Tengadik, Setsko Riungel McFreely and family, Ungil Ais Fellowship Church, me a dirrek el Diliuns Michael. Kede mera el mereng a sulir er sel bltikerreng el ochotii el mo er a rengeleked el ngar sel omtechei er kid. Kom mera el mesulang. E se a dirrek el olechotel a se mera el betok a rengeleked el ngar er a ikrel a beluu er a Belau. E, of course, e kid a kmal mereng a sulir a rengeleked el mla tuobed el mo er a Micro Games, e ngar er ngii a lmuut el merael er a Sabadong. Oh, I see. Yeah. Sunday. A Sunday. E kede kmal di olengit el uase kede meluluuch el kirir, e ngar tia, e ngar er a YouTube e oeng er tir. E a lemei kede mo celebrate el obengterir. I see. Kid a dirrek el soad el di mo kmu sel kirel a supplemental budget. A oumera el uase sel kot el meketeketang el dulngii er ngii a mla mo 4 years el dengar er a soram el mesaod er ngii a address er a tekoi er a minimum wage. Me kede mereng a sulir a rechad er a Olbiil el uase mlo kemanget a debate, ng di at least e kede kuk mla makes el ngoititerir a rechad el ngar er a private sector el mo bak el mo mengaisisiu er tir, tir me a rechad el ngar er a government. Le ng mera el uaisei ng diak el kirel unbalance, ng kirel, aika kirel ta el merael, ng di a bebil e ng mo kemanget a debate, kede mla er a COVID, me ng mla er ngii a kora, aika ng di, at least e ng October 1st e ng must el mo 4.25, e a next year, October 1st e ng mo $5. Ke dirrek el kmal mereng a sulir a rechad er a Olbiil el kilengei ikel el betok el ngeso el olengeseu er a rechad. You know, ak mla er a beluu er a Ngerchelong er a kot el ureor. E a chimo er a rubak a kmal uleker, a kmal ungil ker, ng uleker el uase kemam el retirees, tia el cheral a delengchokl a mla ngmasech, e tia el PGST. So I gave, ngka a example el uase chelecha el sils e ng $300 a sel ua el SS el olai er ngii. E ua el bla bo lengesonges a ika el ududel because tia el cheral a delengchokl me a, of course, e ng PGST. Me ak uase ka hale di kora telkib el explain er a PGST, me tia el ududem er chelecha el sils, me a ngeso el merael el ekong. Me sel dengua a ududel ngar er a rubak el $300, e a under a mechut el system, on average, a tax el bla leharau er ngii er a klalo el omar a ngar er a 8%. Sometimes ng mo 11, ng sebechel el mo er bab er sei, ng di on average ng ngar er a 8%. Le ng ngar er ngii a import tax, e ng ngar er ngii a GRT, e sel ta el mo ta er tia el klalo, e ng lmuut el add a GRT er a bebul. So, a lsekum ng $300, e sel tax el bla lepay er ngii under the old system a $24. Under a beches el system el de ngar er a chelsel, PGST, e ng pay er a $30. Me ngike el rubak a mera el understand er sel lolekoi er ngii le ng ua el bla lemedechel a $72 er a chelsel a ta el rak, el ngii a tuobed er sel el kerrekerngel el kirel a tekoi er a PGST. Me a ulak dulii se one of the reasons why kid a release el social benefit el mo er a retirees, me tirke el melai a disabilities el $480, a help er tir a diak el di el sel maybe ng mlo telkib el olengesonges er a PGST, me tia el cheral a delengchokl el ngilasech er a chelsel a beluulechad. Inflation. So, ngike el rubak a sebeched el kmo el uasei, oi, ng mla er ngii a minus er a $72, ng di chelechang ng mo er ngii a plus el okiu tia el llach er a $480. Me sel total plus el mo er ngike el rubak a sebeched el kmo el uasei, ng $408. Me ng el mo olengeseu er ngii er sel ngii a dodengei el uasei ng cheral a klalo er a beluulechad el mla ngmasech. Me kede mla ngasech a ududir a rechad el oureor er a government, kede mla mesterir a rechad a tax refund, kede mla increase a child subsidy. Aika el rokui el activity a melasem el help er a rechad el tir a metacherbeserir, le ng cheral a delengchokl er a beluulechad el mla ngmasech. Me ng ak di mereng a sulir a ngike el rubak er sel question, e mereng a sulir a rechad er a Olbiil el uasei, oi, aika betok el social programs el uchul e ng sebeched el meruul, kid el ngar er ngii a ungil efficient el system er kid, el basically kede mla meltii me ng klou er ngii a bo dolai er ngii a rechad er a ngodech el beluu, e nguu el mei e olengeseu er kid a rechad er a Belau er a ikel ngii a ngelsengesed. So, kede mereng a sulir a rechad er a Olbiil el kirel sei, kede dirrek el kmal mereng a sulir el uasei ng mlo sebechir el approve er a most er a ikel increases, ng dimlak el full el dulengit er a supplemental. A di ta el kora mlo telkib el obtingel a ikel sondang el mlo er ngii a sel kuk a ikel ongtir a rechad er a hospital el kmal dimlak el kengei. Kede kora di olengit a se bo lsebechel el lmuut el mes a ikel hospital ousbech er a rechad el oureor, el improve er a service, el soad a ungil service, soad a transition facility el open, soad a improve a tekoi er a ua mental health. They need funding for personnel. El hire a rebetok el chad el sebechir el olengeseu er tir el oureor me ng including tirke el 11 el nurse el dirk mla graduate er a PCC. So, a cheldecheduch a merael, e ng di, you know, kede mle sign er a budget el orael, el sebeched el kuk kldmokl a ikel tirka el ngeleked el merael, me a ikel kuk kired el mengedmokl, but lak dobes a ikel dirrek el kired el address. E kebesengei e kede mo er a beluu er a Ngaraard, e of course, a next week e kede ngar er a state visit er a beluu er a Ngardmau, Ngeremlengui me a Ngatpang, er a sel Tuesday, Wednesday, Thursday, me a lengar er ngii a chad el mededais e please e kede kmal mengededaol er kemiu el mei, bo lsebeched el kuk kasoes, e of course, e ng ua ngar er ngii a ikel ungil question, ua sel question er ngike el rubak er a kim ngar er a Ngerchelong el uasei, E kemam el mla mechoit. E a kumerang el uasei a government a kirel bius a medal el orrenges, e omes el uasei ng mekera el help er a rechad. Me ng that's part of the reason aika el state visit me ng sebeched el kuk remenges er a rechad. E kede kmal di dirrek el mo congratulate er tirke el rokui el mla graduate. E dirrek el congratulate er a ngak er a, of course, Palau High School, el tir a mo er ngii a graduation er tir er a June 19. E, of course, betok aike el kerior el ngii a mla dilubech er aika el mla mo merek el Sunday, me kede olengit er a rebek el chad el uasei drive safely, oi kede, e ng di kede kmal mo melatk er tir me a family er tir el tir a ngar er a chelebuul. Sulang. E bai, tung a techall e kede question a kede meet er a ministers me te mo. A le bai question. Oi, le bai question and answer. Q&A. Ungil tutau President, kau me a ministers, chief of staff. President, ke mlo touch a Siabal, ke mle share a bebil er a chisel a trip er kau el mo Siabal. E dirrek el ke mla Siabal, me a techellek el mesa YouTube er kau el mengedecheduch er a sel, ke mla er a Foreign Press Club, e mengedecheduch er a address er a reporters. E a one information el mdilii a kmal lulubech er a beluulechad el rokir. El uasei tia el mei el sengkio, e a Sina a mo meddle with Palau's election. Sel dedu el uasei meddle, kede kora olechoid, kede mo mengesensang er a sengkio er a Belau el sebechel el change er a outcome er a sengkio. Sei kid a kuk uldesuek er sei. So sei kid el tekingem e President, ng tekoi el base er a intelligence er kau a mle receive, one, e a obengkel sei a uasei, e sel meddle e ng ua ngera el teletael a lomes er ngii el bo loruul er ngii a Sina. Sulang. Kid a di medengei el uasei a Sina a blechoel comes in, plays it with us with different ways. Anywhere from economic coercion, ko a di le tia el tekoi er a weaponizing tourism. Ak di beskak example. Se er a May 12, e a rechad er a PVA a mle kirir el mo er a Macau el mo attend er sel PATA conference. E ke medengei a PATA el Worldwide Tourism Program. E a rechad er a Sina, this is the first time el tir a luchesii a babier el mo er a PVA el uasei ng diak el sebechir el mei, le government er a Sina a diak el allow er kemiu el mei er a Macau el me attend er tia el conference, le ng diak a diplomatic relations er kemiu el obengkel a beluu er a Sina. Me ng tia di example er a ikel, so we would see el uasei they're gonna play with tourism. A ikel kora rullid el mo question er tia el relationship er kid el obengkel a Taiwan. Le they wanna see a change. I see. So, se ta er a way, of course, e kid a di medengei el uasei te mo olsiseb a whether ng, and we have to be alert, online gaming, other activities. A last el sengkio, one of the things el te promise a betok el sebechir el remuul er a kmal di mereched el taem el help er a beluu. And we wouldn't put past them el uasei. So, spreading rumors, false information, yeah, that's all part of the narrative el tir a meruul. So, kede expect er ngii, and that's what I was sharing, so. Sulang, President, in line with that, e aika kid el 20,000 or so documents el te mle dump er a dark web. Ng ngar er ngii a effort er a rechad er a Belau el kora mo omes el uasei aikang kmal ua ngera me a ngera el information el aika kid el ngilai el lotuu er sei kid. Is that also part of the process el tia el kid el chad er a Belau el omes er tia el security situation er kid e mo check aika kid? Se mle answer se el ua dan. Generally, okay. Sulang, a lak ask er a director me update er kid, se ngar er a Ministry of Finance, ng di. Yeah. Sulang, ungil tutau President me a rebek el chad. Ng uaisei ng ngar er ngii a ureor er a melemolem el omes a ikel, sel kora milkedmokl el ngilai aika kid el documents el post. E kid a melemolem el assess el uasei ngera vulnerability er a breached, me a lechub e ng mla er ngii a documents, e ng di a bai klou el belkul e Mister Olsole a uase ikel bai kmal doumera el uase ng confidential el data a dulemolem el protect. Sel dosaod a confidential data, kede mesaod a ikel data er a tax me a ikakid el meklou el belkul el kmal domdasu se ng diak el, ikakid el kmal compromise a lsekum ng ngar er ngii a leak er ngii, aike bai mle sebeched el kede confident el uase ng protected. E ngii a dirk merael a uriul me ng kede kora oilii sel final outcome e mo kora ouchais er a bek el chad. So just to clarify, so you're saying el uasei, ikakid el kora sensitive tax information a diak el part er a ikel 20,000 el document dump. Uaisei, uaisei. Kom sulang e Director. President, tia kid a one question er ngak e ke mle mention, or maybe Minister, sel one er a statement er a tutau a sei, kede mla mo merek er a urerel a Marine Spatial Planning. Is that so? Partially. Sulang e, me a ungil ker e Mister Kesolei, a Marine Spatial Planning er se er a domuchel er ngii e kede mlo kmo se ng mo two phases. Sel first phase e kede omes er a outside er a 12 nautical miles, le sei a di jurisdiction er a national government. E a sel mo second phase, a kede mo er sel doa se ng inshore water within 12 miles, el involve a 16 state, me sei a second phase. Sel doa se ng mla mo merek tia el first phase, a ki kora mla mo kldmokl el mei er a odureklii a recommendation el mo er a Olbiil er a Kelulau el domdasu el uase ng within er a chelecha el buil or early next month, e ng mo sebechemam el odureklii sel report me a recommendation er a ikel domes el uase ng necessary el amendment el mo sumechekl a tekoi er a omenged me ng mo ungil er a rechad er a omenged er a beluu er a Belau. Kom di, kom sulang, kom di mle generalizing, se kom di pinpoint er a chimo el example el uase specifically ngera kora uldasu el bo doloched er ngii, I mean, ak medengei el uase kemiu tia el prepare recommendation me ng. Ng ua ikel bla el du President er a State of the Republic Address el uase a ng kired el menglou er a domestic fishing zone from 20 to 50%. E dirrek el kired el mo designate er a official commercial fishing port er a beluu er a Belau el mo er a beluu er a Ngatpang. Aikei a kora teblo el meklou el recommendation el kid a oumera el kmo se ng necessary a lsekum ng soad el support er a development er a domestic fishing er a rechad er a beluu er a Belau. E ng ngar er ngii a teblong el a di ungil a kuchais e President? Di ungil, di ungil. Oh. Ng ngar er ngii sel chimong el uasei a to protect er a biodiversity, sel ngar er ngii a assessment er a NATSIOO el rirellii, kede medengei el uasei se er a March e te mle mo meruul a expedition. So to protect a ikel important biodiversity, e ng kired el extend er sel artisanal fishing zone, which currently ngar er a llach e ng up to 24 nautical miles, el mo 50 nautical miles. Belkul a kmo se ng mo diak a commercial fishing el mo er a chelsel a within 50 nautical miles er a ikal islands er a beluu er a Belau. Tia el main el Palau Archipelago, me a ikel Southwest Islands. Sei a mo er ngii a 50 nautical miles el buffer el diak a sebechir a commercial fishing el me soiseb er a chelsel. E sel mo me ng ongeuang er ngii a kmo sei, melemolem el close a fishery, ng di tirke el chad el omenged el mla er ngii a catch history er tir since er a January 1st, 2020, el mei er chelechang a mo sebechir el participate er a within the fishery for the next 5 years. Which means e ng kmo sei a di llel a kombalii er a BOFI, kombalii er a Palau Commercial Fishing Corporation, me a ikel diall er a Okinawa el mla ngar er a el part er tia el domestic fishery development er a beluu er a Belau since January 1st er a 2020. Tirke a bo de allow er tir el melemolem el ngar er a el moktek a kmo uase me lsebeched el melisiich aika el kombalii er kid a rechad er a Belau el mo er a point el mla mo sebechir el compete el obengkel a any company, e bo de open er a omenged el mo er a rebek el chad. Kom sulang e Minister, information el ke mla share, e ng kuk meketeketang el diak dosaod er ngii, e kuk kora mla nguu el otobedii me ng kora sei kid el 50-50, sei mera el se er a kot el rongesii e ng ak rirengesii er se er a SORA address er a president. E ngii a mle 30-70. So, sei a mle kuk di meskid a background er sel uase through this MSP e te 50 a ungil el ochur, what's the background with that? Le kede kora mle sengil 30-70 e ng 50-50. Oi, sel kora kmal direction er a president el uase kede balance er a protection and production. Me kede ulemes er a kmo uase ng sel bo de balance aika el tebelong, e ng ngera kora ungil approach el domuchel er ngii. Of course, e sel assessment er a NACCIO a kmo uase a de protect er a di 30%, e ng sebechel safeguard er a biodiversity. Ng di kid a dirrek el omdasu er a development er a domestic fishery er kid a rechad er a Belau. E kede mlo set er a target el uase ng kmal ua ngera e di sel diall a sebechel operate el support er a domestic fishery development. Ng base er sel klungel a export el mla er ngii er a prior to 2020, e te uase ng ngar er a 45 metric tons el klungel a tuna a export er ngii el mo er a ikrel a beluu er a Belau, ng ngar er ngii a financial viability er a siobai. Me sei a ki mle ousbech er ngii el kmo uase ng uai a le kora target el de set er ngii er a ta el buil. Ta el buil. Me ng mlo ua le kora bleketakl el kmo uase kede ousbech a 16 el diall er a omenged el sebechel ngar er a el end er sei kid el ngikel er a beluu er a Belau e mo sebeched el export. Me aki mlo omes el uase ng taitai ng ngar er ngii a 16 el diall er a Siabal el operate er a chelsel a sel 20%. E kmal kekerei a omenged e el bebil er a taem e aika el fishing line er a rechad a soal mo katecherakl. Aika a dorrenges er aika el local companies me a rechad er a Siabal. Me aki mlo omes er ngii el uase ng mekera sebechel ngar er ngii a omenged er a rechad er a Siabal me a rechad er a Belau. Le kede medengei el uase ng kede di bleketakl el kmo uase a rechad er a Siabal a olengeseu er kid er a development er a fishery er kid. Me ng diak el sebeched el di kmo uase ng diak el ngar er a beluu er a Belau, le ikel ngeso el kuk tir a olengeseu er kid a locha mo diak el sebeched el, e tir a klou el market er a tuna er a beluu er a Belau. Me se er a ki bo momes er ngii e te uase, kede kmo uase ng within 50%, e ng sebechel ngar er ngii a mo up to 30 vessels. Me ng hit er sel target er kid, e diak di impact er a kuk tirke el chad er a Okinawa el ngar er a el Belau, me ng sebeched el kora kaingeseu er a development er a domestic fishery er kid. So sei a kora ochur el kid a ulemes er ngii, e of course, kid a oumera el kmo uase tia el marine spatial planning is an adaptive process. Me kede otutii, e a lsekum ng dirk melai ngesonges er tia el 50, e a assessment a mla ochotii el uase ng sebeched el omes er up to 70%, e dirk achieve er sel moktek er a protect er a biodiversity. Me aki kora ngiluu el mo er sei kid el uase me ng ngar er ngii a room for further discussion, compromise, a lechub e ng ngar er ngii a kuk techall el donglou er sel kid a as we grow a domestic fishing, e sei a locha sebechel el menglou er ngii. So sei a kora rationale er a sel 50 el basent. Sulang e Minister Victor, e kuidii a mic el mo er tirka el colleagues er ngak. Ungil tutau, President, welcome home. Kemiu el Minister, somengkel a President el mei. President, ng ngar er ngii sel tia kid el 11-24 el bla msain er ngii el llach. Sel section 24 me a 25 me a 26. Sei kid el section 24 sel ngar sel $480 el mo er tirke el chebuul a chad el, tirke el mesuk a, me a over 60, e. Sei kid, mla mo include tirke el disabled. Disabled. Sei kid a specify el uase ng di chelecha el rak el 2024. E sel debo er sel section 25 me a 26, sel section 25 sel melekoi el kirel a sel ngeseu el mo er a rengalek, 200, me sel 26 el melekoi er tirke el homebound me a wheelchair bound. Sei kid a diak lolekoi el kirel a, diak el mention er a ir. A rak. Me sel kumes er ngii er chelechang e ng uai a bla authorize Esther Palasi me a rel continue. Me sei kid el, di sei kid el 480, sei kid a di chimo el di chelecha el rak e ng tuobed, e sel domes a ikel section 25 me a 26, e ng diak el even mention me ak assume el uasei, se kunguiu er ngii el uasei, ng continue er a next year el mo. A intent a uaisei, yes. Oh, okay. A intent a uasei ng continue. Of course, Olbiil a ngar er ngii a klisichel er a any time el change. A dang, oh. Ng di a mle intent er kid a uasei aika melemolem el program. Oh. Sel 480 el mo er a retirees, kid a bai sel kired el meruul er ngii a uasei mekerang e domkeek er a SS. Le tia a mera er ngii a diak el kirel ngerchelel a. Ng di kid a diak sel increase er a udoud er a SS because diak a udoud. Uaisei? It was running at a $15 million deficit in 2022. Chelechang 2023, ng mla mo tekib el kmeed. Hopefully this year, with the passing of minimum wage, tia dokedii, hopefully mo er a positive side. Di ngar er ngii a ikel amendments el require a Olbiil el kirel remuul, el dirrek el smisichii a SS. One of them, of course, extend the retirement age. So, aike kid sel desisichii a SS, e sel a mera er ngii a tia el increase er a ngeso el mo er a remechuodel a kirel ultuil er a sel klisichel a SS. Me ng kired el melisiich er a SS. That should be the, so eventually we should convert that into a part er a program er a SS. But for now, ng kired el meruul er ngii. And of course, up to Olbiil er a next year el uasei, te mo kutmeklii sel tekoi er a SS, a diak el kutmeklii, me kede kired el continue er ngii. Okay, el a sel, kede medengelii sel babier er tirke el retirees el diak kudengei el mlo er a Olbiil e mle propose er a llach el mo part sel ikel pension el uasei, sel ta el bo lengesonges a ikel udoud el me soiseb, me ngesonges a ikel udoud el tuobed, e ng charmariik el tirke el uasei te subedii a Olbiil e tir a osiseb er a annual appropriation. Sei kid el difference. Me ng diak el bo el bankrupt a pension. Le kede medengei el uasei te mla uasei a lsekum ng mo 18 million el mer eou, e ng mo diak loltobed a ikel benefits. Sei kid el uldasu ke medengelii, e ng mo diak el soiseb er tiang. Proposed amendment el mo er sel pension plan law. Well, te er a ngii el mesa Olbiil, ng di Olbiil a dimlak lotungii a. Ng di, as you know, kid a appropriate a udoud er a bek el rak. A pension is an independent body el kirel, a ikel kerrekerngel a kirel di ngii el take care er ngii. Uaisei? So, kid a medengei el uasei, aika policy el mirruul er a ngar er a mong, e, unfortunately, it was designed to fail. Kede kmal rirellii el kmal mo generous el uasei, di doltobed e mla mes el uasei tia kired el olsiseb a enough el mo cover er ngii. Uaisei? Kede mle tela a dul uasei, kede kmal beot er kid a di merechorech a kelir a rengeleked. Ng di that's basically what we did er a pension, and kede merael el bedul se er a SS, so that's why we need to recover. So, mla, as a policy, ng mla mo ngerecheled el every year el kired el oltobed a udoud el help er a pension, and that's sei a result. Ng a 3 million, and it's gonna get bigger every year. Se, that's the reality that we face. Me ng ngera el kired el we have to address until we have another solution el help er ngii. Di ta er a dulengit er ngii a Olbiil a uasei, there's been so many proposals el address er tia el tekoi er a pension, and none of them have been acted upon. Ng di ua tia el tekoi er a SS. Kede bai olengit er a, we have to stop the bleeding. We have to make some changes going forward. E merekong e address er tia el uasei, kirel a udoud el mo sumeklii tia el past. Aika ua el two separate, aika teblo el tekoi el kired el address at the same time. Me ng sel kuk osenged er ngii a uasei, tia ngerecheled, we have to make sure that it's taken care of. Part er a tax reform er kid a make sure el uasei ng ngar er ngii a enough el ududed el kudmokl aika el tekoi. So, el a year e ng SS and pension combined is 4.8 million. Er a budget er kid a doltobed aika el tax er kid el de collect. Whether it's coming from PGST, BPT, all of those, yeah, that's what funds those. Tia kid a tang, a kmal ungil a rengum er a Social Security me a diak a tia el minimum wage me a demam a kmal ungil a rengul, le kmo di se mo a tekoi el push er ngii for so many years. I see. Me ng a Greek a uase chelechang, tia el mla ngosechek el 3.50 el mo 4.25 e mo $5. Ngak a kmal uldubech er ngii, ng di ka locha medengei el uase a kmal meringel er a mekekerei el siobai. Ak di ouchais er kau, ki mo tobed a statistics el meskemiu el uaseng, ngar er ngii a siobai el either e te mo close, me a lechub e te cut a rechederir, me a lechub e te cut a temir. Especially ikel involve er a tourism me a restaurant. Ak mo mera er aika el restaurant er a Oreor er chelecha el sils, aika el last 2 weeks el mo er a, me a ldi bechachau, President. It's a serious problem. Ng mla er ngii a uldasu el mo er a Olbiil el uase ng diak el sebechel sel sei kid el ngar er a 75, sel 75 next year, ng uldeduct er ngii er a tax er tir. At least tirke el Ministry of Relief, tirke el mekekerei el kombalii el ngar er a 150,000 a income er tir el mer eou. Kmal meringel e President. Ak medengei a meklou el kombalii a diak el feel e ng sebechir el di ongesechii a 1 or 2 cents a kloklel el betok e merekong e kam tulterekokl a mo put sel price er tir. Ng di tia ng diak me mo omdasu er ngii, especially me a sum di use a tax er a dengki me a ralm me aika el mo, tia kmal meringel a. So, kmal ungil uldasu, ng di kid a, as you know, mekekerei el siobai, 50,000 or less, a mla mo diak el pay tax. Uaisei? Te di pay er a business license. Oh. Me ng, I think what's most important is every business has to adapt. Uaisei? Whether ng cheral a dengki el ngmasech, cheral a kall el ngmasech, they will adapt. Me ng, I know el uaseng te kmal target er a ududir a rechad el uase tia a problem. Ng di a bai question a uase, me se er a lengasech a cheral a dengki, e te milkerang? Ng mlo diak lousbech a dengki? Oh, they figure out how to save. They figure out how to save. Oh. Se er a lengasech a cheral a Merikel ko, te milkerang? Ng mlo diak loruul a blauang? I mean, aika, you know, so, I guess sel kuk domes er tia el cherrengelel a tekoi, e ng kired el omes er ngii el uasei, me ng di ungil a lengasech a cheral a cheluch, ng di ungil a lengasech a cheral a Merikel ko, le ngar er ngii a mekemad, ngar er ngii a issue. Ng di rechad el oureor a kuk diak el kirir el ngmasech a ududir, tirka ng kirir el di stuck el uaisei. And you know, kid el lolekoi ng di tirka kid el excuse el mo intak er ngii, a kekeder el excuse. So we've had a minimum wage increase in 97. Dimlak el close a siobai because of minimum wage. We had another minimum wage increase el mle fight er kirel a 2013. Dimlak a siobai el close because of minimum wage. Me lak mo ousbech er tia el excuse. Oh, no. Let's, lak, ngak a bai kot el obengterir a rechad el oureor. Tirke a, they deserve to also take care of family er tir. Ta el ngar er a business, business. E tirka el chad el oureor, ng dirrek el diak, you don't care about them. They have to earn a decent living and take care of family er tir. Ng diak, kemiu a kuk di omes er a bita el side. Di what about the people el oureor? Tirka ng diak a belktir. Ngak a uase ng kired el balance a tekoi. So, businesses, they will adjust, they will be efficient. E tia kid el argument er a restaurant me a ngerang, there's a Nobel Peace Economics Prize that was won in 2021, el mesaod er tia kid el tekoi. Tia kid el mentality, tia a mentality before the 1980s. Economists have already switched a view er tir el uase, at least e ng ngar er ngii a minimum el udoud el obesterir. Ng diak el loruul er ngii el mo obtingel. In fact, e ng mla er ngii a kora event el mla er tiang me tirka el ngar er a PMA had a project. They said there was a minimum el ousbech er ngii a chad a $6 an hour. We're not even meeting the minimum. E tir a complain. So, a bai, ta er a uchul e ng diak a rechad el ngar er a restaurant, tir a diak a ududir. A bo el bo er ngii a udoud er a chipengir, e te tuobed el mo er a restaurant el omuchel. Ng di sel lsekum ng diak a udoud er a chipengir, e te di omechar a lek kuarer, omechar a beras, el try to survive. So, you know, these things, ng kired el omes er a cherrengelel tia el keizai. So, yes, ngak a orrenges a debate. Of course, there's two sides. Me sel opinion er kau, me sel uldesuem, a diak el sebechek el change er ngii. Ng di kumerang er a tekoi el uasei, sel de make a decision, whether it's tax reform, it's COVID, it's minimum wage, e ng kired el ousbech a ungil economic advice. Tirke el sel economic advisory group er kid a uasei, ng mla mo kirel el ngmasech tia el minimum wage. Everybody has said it. So, observation a sei, aika se a deloltekau. Aika el siobai will be able to adjust and be able to adapt to them. So, tia el argument el blaming er a economic policy, el uase, tia kid a reason, I think, as a business owner, we have to be able to be efficient. We have to figure out ways that we do things. Ak di meskau a one example. Kid sel dengar er a beluu er a Merikel, e kmal diak mtuu er a restaurant a omes er a waitress el dechor. I'm sorry. Te di mechesang el rokui. Because they have to be efficient, le ng meringel a cheral a waitress, e meringel a cheral, and they want to earn more money. Di kid, because e ng ngar er ngii a wages er kid, we're inefficient. Obo er a hotel e ng kmal betok a rechad el oureor. So part of what's going to happen is as wages rise, productivity goes up, which is good. E le kid a soad a rechad to earn more and be more efficient. So, President, tia el mo er ngii a normal time. Di dirkak a ta el time el bo er ngii a COVID, e dirkak a ta el time el mo er ngii a PGST el 10%. I mean, dirkak a ta el time. Hal, hal, hal. Let me correct you. A PGST a replace er a GRT system el mla er ngii, me a import tax el mla er ngii. Understand. Oh, me a ta er a mo er ngii, and I'm sorry, ak di dulii er tiang. Kau a chad er a news. A part er a ngerchelem er a news a diak el distort er a klamel. A ulak tirka se maybe ngar er ngii a Chinese influence. Oh, e le ta er a loruul er ngii a media, more than China, a influence er a media me te give out a false information and change er a uldesuir a rechad er a klamerang. So, we, a economist a kmal mle clear er sel analysis er tir. A cheral a klalo, because of PGST, a change about 2%. Me ng di mle kot el uchul e kede reduce er a income tax by 2%. E mo meruul aika el rokui el activity el help er a rechad. And believe me, kid a kmal kot el merechesuar er a ringel a delengchokl er a rechad er a Belau, not because of PGST, because er a cheral a delengchokl er a beluulechad el ngilasech. Me aika el program el kid a meruul a help er a rechad er a Belau er tia el ringel a delengchokl el ngar er ngii. So, bo mo saod er a klamerang a lak di mo ngeuid er a rechad er a beluu. That's the unfortunate part. And I know. Ngak a kmal diak ofeel er ngii. Diak. If anybody feels it, I feel it more than you. Uaisei? Le a chad a ngodech er tir a bek el sils. Me aika el rokui el program el kid a meruul a olengeseu er a rechad. E a rechad er a Belau a mo kot. A program el moruul a olengeseu er a rechad er a ngodech el beluu, me ak dirrek el mo uase kau ko er a rechad er a Sina, ko er a rechad er a Belau. E le, for example, hale beskau a example. Kau sel mo betii a PGST me bo lak. E ng ta benefit. Yes, ng benefit a rechad er a Belau. Ng di ng dirrek el kmal benefit a tourist me a rechad er a ngodech el beluu el ngar er a Belau. E le ng ta benefit er aika el program el ngar er ngii. Kede nguu a tax er tiang, ng di aika el betok el program el doruul, kede mla reduce a tax el mo er a rechad er a Belau, e aika el rokui el program el ngar er tia el supplemental me aika el bla deruul a di target er a rechad er a Belau. Ng ngoititerir a rechad er a Belau el mo kot. Me lak a oureor el mo er a rechad er a Sina, a oureor el mo er a rechad er a Belau. Sei a difference. Sebechem reduce a tax. Sebechem reduce a tax. Why would you reduce it? Kede meruul a program el help er a rechad er a Belau. Om reduce er ngii ke help er a rechad er a ngodech el beluu. Ng help er a rechad er a ngodech el beluu. Kau ko er a rechad er a Belau, ko er a rechad er a ngodech el beluu. President, ka medengei el ngar er a Merikel. First thing, really a Trump a reduce a tax. What kind of tax a bla el reduce? El tax a kombalii. Ng dimlak el reduce a sales tax. A PGST a sales tax. A bla el reduce el tax a business tax. E a hal ouchais er kau. A rechad er a Belau, for 78 years, a business a dimlak el harau er a chimo el tax. Mle harau er a GRT, which is a sales tax el di ua PGST. Ng di business profit tax a mle zero. El all time, e a Surangel Sens a harau, e ungil tekoi el harau, because they should. Me a West me ng harau, they should pay. Me aika el betok el kombalii er a Belau, el kombalii er a ngodech el beluu, me a uchul a elua, sel lebo er sel baseline business profit tax, 3 million a bla de collect er a first half er a year, which is a good thing because for the last 78 years, zero. So, kid a, we have to adapt el mo er a beches el beluulechad el dengar er ngii. So, I know it's hard, and part er a ngerchelek a ngar er a elwei, el explain el mo er a rechad er a beluu me te mo understand. Me ak kmal mereng a sulem el mle er chelechang el, a bebil er a taem kuk di ngar er a talk show er kau el di omekbitang me ng sel ober tiang mo er a tele el kuk explain. Ng mo er a Sina, me ng udoud a Sina el osisiu tia el beluu, e ng mo merau a beluu, a udoud a Sina, a udoud a Merikel. Oh, e ng di ngar, se dirrek el ta er a uldasu, ak medengei el uase kuk support er a Sina, kuk support er a Taiwan. Ng di ua lak a kerous me ng ngar er ngii a rechad el uase, ng ngar er ngii a 1.5 billion el chad er a Sina, Tirka a kmal betok a ududir, a kmal advance. Ng di kede dirrek el medengei el kuk kngtil. Me ng, it's a debate, and these are choices, whether it's minimum wage, whether it's tax reform. Me ke kuk ngar er a bitang, me that's democracy at work. Me ak mereng a sulem el kirel sei. Le ng kired el debate aika el issue e kired, and hold us accountable. So, ak sel mereng a sulem el kirel a sei, ke mle ask aika el question, me ng ngar er ngii a techelled el kuk mesaod er ngii. Diak a president ko ba ulaol, me diak a sebeched el mo er ngii. Diak, anytime, ko kora di el uasei anytime, kede ko mo a dedu mo. The two questions are. On the mic, please. Am I on? Yes, take it. Okay. Mo ungil. Okay. Me a ungil sueleb e, teblo question, di follow up er sel question er a delegate er a Marine Special Planning, Minister, you mentioned er sel study el loruul er ngii, sel research el loruul er ngii a new NACCHO. O, and I had the opportunity el mo mle interview er ngii kid el Doctor Wendell, ngike el ecologist. What's her name? Anyways, ng uase most, a klou er a research er tir a mle ngar er a Southwest Island, around Southwest Island. But they did also did some research er a offshore. Ng di kora clarification a uase ng ua el, there still need more research still need to happen er tia kid el offshore. Me ng kekerei a research er sel outside er a tia el 12 nautical miles. Me a information is not conclusive. Me ng sei kid el base er sei kid el statement er ngii, e sel dul a se ng kom increase er a fishing outside er tia kid el, tia el expand er tia el artisanal fishing up to 50 nautical miles, e. Me ng ua el kekerei tia el, ua el klou er tia el EEZ er kid er chelechang a mo diak a omenged er ngii. Ng di sel kuk outside er sel dul a se ng, given the current research, a se ng dirk require more research to understand what's out there. But we're talking about expanding er a domestic fishery into that zone. Ngera kora, you know, how is that justified? I understand that kom kuk di telkib el touch on that. Sulang er a kmal relevant el question el kirel tia el Marine Spatial Planning process. Sel domes a tekoi er a omenged e a impact er a, le kede di nguu a long line, a impact er a long line a ngar er a turtle, me a chedeng, me a ray. Aike el doseng stingray, oceanic stingray. Sel kuk research er a biodiversity a omes aike el uase ngera aike el ngar er a bertakl. Me kede medengei el uase a impact er a omenged a sel denguu el mo er a biodiversity ngar er aike kid el meklou el pelagic species. So, sel domes er a kuk uase ng kede mesaod er a protection er aike kid el biodiversity el ngar er a bertakl. E kid a mla rullii a llechud el uase ng diak a bottom trawling, sel omenged el oba sel uokud el mengertal er a bertakl. Se meketeketang e ng since er a late 90s e a beluu er a Belau a rirellii a llechul el ban er sei. Kede dirrek el mla rullii a llechud el ban a deep sea mining, el dodengei el kuk uase mo impact er a bottom habitat. Me a impact er a omenged a di ngar er aike kid el main el species er a iodaseng pelagic el migratory. Me ng in the context er a kuk uase kede expand er a domestic fishing zone, e kede mlo omes el uase aike el biodiversity el omenged a impact a klou er ngii a ngar er a east side, base er a historical catch, ngar er a east side er a beluu er a Belau. E a uchul me kede mla extend er a 15 nautical miles out, a mla ngar er ngii sel concern el uase base er a sel lomesuub el mo er a southwest, uase ng betok aika el fishing line el me subechir a chelemoll er a Southwest Islands. Me kede oumera el uase a de extend er sel mong, me a cheroid me ng impact er ngii el mei er a kuk tia el shallow water biodiversity a a mo limited or ng sebechel el mo diak. So sei a kora context er a recommendation el kid a rullii el kmo se ng mera el dirk ngar er ngii a need for further study er a deep ocean. In the context of fishing, aike el bla bo dodengei, me aike el uchul el bla dekedmokl, a sebeched el uase ng sebeched el ngar er a chei e protect er a sel kuk biodiversity el dirkak bo dodengelii el ngar er a bottom habitat er a tia el within er a EEZ er a beluu er a Belau. Okay. Sulang for that. A di kuk follow up question er ngak e President, ng kora mlo mesaod er a tekoi er a Sina me a aika kid el sel kuk incident el mle happen er a Macau er a kuk tekoi er a PATA. Understand the Minister Obichang, sel aike el flight er a charter flight from Macau will be increasing in the coming months. Mo from telang to telang, understand. Four flights a week to five, it's a Ng ngar er ngii a, ng ngar er ngii a standing el request er tir. Engdi ng kired el omes el te ngar er ngii tirke el mle fly er a ngar er a mong, e chelecha te luut el mei. Me tirke el kuk fly er chelechang. Ng di er chelecha el taem me ng aki dirk omes el uase ng mo ua ngar er a teletelel a bo de approve aika el flight le te ngar er ngii a teblo el airline el lousbech er a chimo el tour agency. Aike kid a diak el soad a lluut el happen el mo a before el di mo tir el mo kaumondai e ng cancel a flight le because e ng a one el tour agency a kuk mle decide el favor er a chimo over the other me ng. We want to make sure aike diak el happen er a uchei er a de approve aike el beches el request er tir er a increase. President, to date, Chinese market are still represent er a klou el almost 50% er a market share er kid. Me ng given a kora current el concerns er kid el mention er chelechang er a tekoi er a possible influence er a Sina el mei er a tekoi er a elections er a beluu er a Belau me aika kid el merael el cheldecheduch, e ngera kora kuk position er kid el kirel a tia kid el tourism growth er a Sina? Well, ng ua ikel lulekoi, Kambes, I think in interview several months ago, el uase a bebil er a taem a Sina a ousbech er sel kora dongu el try el mo susa a uldesued el melodech. Me ng klou a ultutelel a dousbech, sel tekoi el dousbech er ngii a se diversify er a economy er kid. Me a uchul e kede mengedecheduch er tirka el sechelid el uase mo sebechek a skoki er kemiu el mei. A uchul a Australia a mla muchel er sel flight er Australia. Sei kid el part er sel uase ng kired el omuchel a beches el makit. Me ng diak de sal ultuil er a di Sina le Sina a bebil er a ngosukau er kid el meskid a retourist e kuk mo stop er tir e aika kid el loruul el mo ngosuir er kid el mlo change a uldesued. E me ng kulsbech er a tekoi el uase ng diak el ungil dongelebed er a rebechid el mo sorir el mo tirka el rengrir er kid. Se kuk teletelel a rechad er a Sina el mei er kid. Se kuk observation er kid. E me a kuk meskid e kuk nguu a kuk mo mengelebed er kid me ng klou a ultutelel a kuk terellii tia el kuk tourism sector er kid el mo telkib el resilient. Ia, to be resilient, e ng kired el omdois er a reokiak el ngar er aika el bebil er a beluu el mei. Kede mereng a sulir a rechad er a Taiwan el mla mo four flights a week, starting next month. E, of course, Siabal a doureor el kirel, me a South Australia el mla muchel e ng kede continue el expand. Se er a, of course, the other month ak mla er a Qatar, ak dirrek el kede omes el uase mekera de sign er a kuk air services agreement er a Merikel a Qatar, e kede osiik el uase aike el airlines er a Gulf, whether ng ngar er a Saudi, ng UAE, ng Qatar, mekera kuk te develop a relationship el obengterir el bo lsebeched el kuk melai er a other tourist el mei. Ta er a kot el klou el makit er chelecha el emerging a beluu er a India. So it's something that we need to look at. Tirke, you see them all over the world now traveling. Families and groups, e nguu a ta udoud. So, well, for our own economic security, we have to diversify. Ng diak el sebeched el di ultuil er a one el makit. E se di el se er a 2015, sel di bo doltuil er a one el makit, e kede, te bai uludubech er a rebebil er a okiak er kid el tuobed er a Belau. Er a sel mle practice er tir el di edei el buil er a medal e te mla blak a room, mle ungil er a hotel. Ng di kede mlo mla soal a se el blak aike el room e tirke el kuk tour operators el chad er a Siabal a mlo diak a okiak er tir, tour operators el chad er a Taiwan me a Korea a mo diak a okiak er tir. Me te kaitebetobed, e a letobed e meringel er tir a lmuut, meringel er kid a lmuut el rebuild. Me ng ngak a omes er sel uase that's how you weaponize er tia el industry. And it worked. Ng sebeched el mesterir a credit el uase it worked. Me ngike el ambassador a Borlabel, el chad er a Sina, a dilu er ngii el uase, di mekengei er kemam, e a techall a ngar tia el mo er a eanged. Aika, sei a mle tekingel el mer kid. Ng di kede medengei a se er a letuu, e ng di mlo diak a cherumrum, a bakelungel, me a te dmu el kmit a kim, el already ng mla metemall a tiang, tia el, Inoki Island. Diak ngar er ngii a ngklel, tia el ngklel. Lobel. Aike el kim el ngar er sei el miltemall er se er a temel el klou el tourist er a Sina er a Belau. E kede mo metik a hotel er tir el mui er a kemedukl me a maml, aike el rokui el domdasu e se ng kid el kirem el meruul. So, sei kid a kuk example er sel kuk el sal mo betok, e bo le dominate, e te kmal mo olab a rengrir, e diak el respect er a llechul Belau. And, you know, tia di observation er kid. Ng di teletelel tia el kerensel a beluad, el diak el respect er a boundary er kid, diak el respect er a boundary er a Huriping. Kede understand er a se, tirka ngodech a mentality er tir me ng kired el make sure a ikel doruul a invite er tirke el ungil sechelid el mei, me te olengeseu er kid, e a retourist er a Sina, ngar er ngii a ungil, me a kuk tirke el destructive. We don't need those destructive ones. We need tirke el mei, e mera el betik a rengrir a beluad, sorir el melebakl, e help el, that we grow together. I think sei kid a soad el omes er ngii. President, kmal di last el two question. Kilder ngii el mer ngka el colleague er ngak er a Mister Uludong. Sel PATA, ng mla er ngii a, so sei kid el decision er a Sina el uasei a Belau a diak bo lejoin. Ng mla er ngii a statement er a PATA el kirel sei, me a lechub e ng a Belau a mle express er a, ng mla er ngii a tekingel el kirel sei el uasei tiang ngera me ng uaisei kid, e ng ngar er ngii a politics a diak a place er ngii er a tourism or something like that. Ng di bo sa minister te metuchel el mei el uasei ngera mle response, but ngak a di mesa tia el lerel e ng te mle share er ngii el obengkek. El rechad a mla er a Taiwan e on their way to Macau e te stop er tir el mo diak el mong. Tirke already tia mle plan el trip e tir a in mid, te mla er a Taiwan e merekong e lmuut er tir el mei er a Belau e ng diak el sebechir el attend er a meeting. So. Okay. So, a last question er ngak a mo er a Minister Jenkins. Minister, se er a last week, e mla er ngii sel tragic incident, e mla er ngii el ngalek er a high school el miltemall. E that was after the prom night, soon after the prom, immediately after the prom night. Ng kora klou el kerior er a mla mer kid, er a beluu, er a uchei er a graduation. If I could just get your thoughts on that, el kora mle after tia el tekoi er a skuul, e ngii a duubech tia el klou el kerior. I guess I'll thank you for that question, although I certainly hate to address this matter. Obviously, this is a horribly tragic incident, and that it's something that every year, every educator is worried about at this time of the year, and we pray that it never happens. Well, it happened this year, so we need to confront it. And I'm just gonna point out that I'm incredibly proud of how our faculty, the teachers of the high school, the counselors, and the principal reacted so quickly to offer their services to the classmates. They've been doing this starting on Friday and continuing throughout the weekend and also ongoing. And to help these students deal with the grief and deal with the loss that they feel, that is very important to all of us. That being said, we are going to continue with our programs as scheduled. It's with a heavy heart, And it is also one which we've conferred with the families, and that they have felt this is also as a good way to handle this issue, so that the graduations and the promotion ceremonies will continue as scheduled. In fact, this year's graduation, we had planned to make it a special one anyway, but it's going to be even more special. So I would like to invite all of you, members of the media, to attend to see how great our students are and how much respect and love they're able to show at a time of great joy and which is tempered by a great sadness. President, mo tekangel e ke mo tekangel el dibus me kmal kora mo miss er kau, mo tekangel el eko er kau. Ika kmal di mengekedeb el ker er chelechang. Sel ka mla er a Hawaii me ke locha medengei, President, el ngar er ngii sel video el tilobed er sel ongedei el ureor. Tilobed er a Hawaii er tirke el chad el include er a minister, te mla er a mlai el mo er a sel beach, e ng di ko se ng chelecha el mo er a welcome er a rechad. E ngii a tir a mekedongii tirka el mekedongii a Niue, e diak el welcome er tir, President. Ikel a kumes a mederir tirka el Patrick a mo nguu a ikang e mo mesaod er sei kid e mlo mengesols, me ng ko ikang di ng kora kmal meringel el tekoi aike kid e kede medengei, aike kid a ikel ulterekokl a siukang er kid a Pacific, sel debo aika kid, sel debo er a beach, te ngar sei welcome, e ngar er ngii a chelitakl. Me ng kede mlo medengelii sei kid, me ng ngera, se kede di mecherei, me ng di uaisei kid a lechub e ng ngar er ngii a milkesakl. Of course, tia first time er tir el host er tia el conference er a rechad er a Hawaii. A lebebil er a taem e ng kid el dolekoi. Ng di sel bebil er a taem e kid a ngar er a kora kemerir el osengir tia el Pacific. A uchul e kede tilobed er a PIF. Uaisei. Me ng a bebil er a taem e te tribe el meterkakl er kid. Kede mereng a sulel a kukerdeu el di mle bleketakl e mo dechor el omtechei er a kid e kmo ng tekoi. Se er a ngak a, se er a kbo ng mla merek tia el ceremony. Ng di sel kebesengei, e ngike el ua longerachel er sel program. Mla er a mederir a rebek el chad e ua lechai a mar er a telitur er tir. A mle sebechir el dulii a Belau, ng di dimlak el dulii a Belau, ng di te kmo se mousubes er a telitur er kemam. Mistake er kemam, ng di kid a bebil er a taem, because kede mekekerei el beluu, te kora telkib el mo meterkakl er kid e. Me ng klou a ultutelel a domeklemalt sel ngar er ngii a chelebuul. Me ng kede mera el mereng a sulel a kukerdeu el kmal mlo dechor e ngiluu a maik, ngike, tilung a maik er tir. Oi. Oi. Ng tia, aika el ko ngar er ngii a diak el kirel e ngelakl, ngiluu ngelakl el mo. Me ng kired el uaisei. E le ochotii sel lemelted, me sel teleteled a rechad er a iungs e ng, ia, di sel dedu a se ng te mlo meterkakl, te mle apologize er sei, e lmuut el apologize er a lebo er ngii a. Aika mle betok el event, sel ta el bo longedecheduch ngike el chad e ng lmuut el chai a mar. Ngike buik er a Samoa, buik er a Hawaii. Ngike el ua longeteklel sel program. Diak, mesulang er a ker. Di kede bai mo pride er kid er a rechad er a Belau. Uasei. Te ua ikau, te bekel di stand up el uasei tia kid a lemalt. Me a di last el question, President, maybe ng kau me a Minister Obichang a sebechemiu el answer er ngii. Understand el uasei tia el second cable, fiber optic cable a mla delayed el mo next year. E kora diak a specific timeline el uasei ng mo sebechir el address er ngii, ngerang, aware er sei, e kora ngar er a cheldecheduch el modengei el kora understand el uasei a one er a concern er a uchul me kede melai er sel cable a issue er a redundancy. A lemeloched a cable like ta sel ngar er ngii a typhoon er a Guam e ng kmal klou a impact er ngii el mei er kid me ng ngera kora ngar er ngii el ureor el mo dengelii el kirel sel sebechem el advice er kid. Di udengelii a BSCC, of course, a mla inform er kid er tia kid el challenge el oba. Kede try el mengedecheduch er a rechad er a Merikel. Of course, tia private el kombalii el mla er tia el cable. Ai, kumerang el uasei ng whole part er ngii a Google. So, ng kirel kuk ngar er ngii a cheldecheduch el mo er a kombalii el uasei ng dorechedii, me a lak er kemam el soiseb, So, se merael a cheldecheduch. E dirrek el kereker el kuk ngar er ngii a ngercheled er a government, el kuk mo mengedecheduch er a government er a Merikel, se mo mengedecheduch er sel kombalii. So, aike el teblo el tekoi a merael, but at the end of the day, this is a private deal. E kid a di part er ngii me kede hope el uaseng ng diak el lmuut el delay. Se kid a, In the meantime, President, kid a mla ngmai aike el loan el build out er tia el part er kid, me ak di mla start el pay me a question a se, will that have any impact on our cost of internet? A lechub e ng la. Well, of course, kid a tia el cable dousbech er ngii er chelecha el taem. A diak dokemedii. Me tia kuk di tekoi er a redundancy me ng aike el revenue el expect a BSCC a kirel cover aike. A bai klou el problem a aike el loan el di ngilai er a BSCC a sel taem e ng kora mle ungil e mle 2% a interest el aika di mla mas el mo medal a loan me le basent. Me ng mo er ngii a impact er ngii me a bai kired el omdois er ngii a se ng mo betok a okiak el ousbech er tia el internet, especially er tourist, e sei a tekib el help el stabilize el. Bai bo el klou a okiak, e kede spread er tia el blals. A mekesai a okiak, ng kmal mo oberaod er kid me. Ng kired el omdois er a okiak, of course, we want it connected, me kuk reduce er sel additional cost el kirel a redundancy el ousbech a satellite. Se, that's the other issue el kired el address. So, sulang er a ker and hopefully next time we'll have a, oh, Minister, ng ngar er ngii a klaodengei er kau? Tia sei kid a omesaod el beskid a BSCC. Yeah, sorry. Kome Minister. Minister, me ng ta er chelechang a ngike el administrator, tia el ker a tia el kami, what do you call that? Who is that? Ngike el okiu a llach er tia el Telecom Act, e ngike el ngii a ua el moderate aika el rokui el telecommunication. A kurrenges el sesei el llach a mle kirel el appoint er a chad el ngii a mo ngerachel er tia el policy er a communications, e until this day, ng dirkak el bo er ngii a chad, a lechub e ng di obis er kau, a dirk manager er ngii. Bureau mle established el Bureau er a Communication, e a Stalin Pedro ngikei a director er a bureau. Sei a dirk. Ngikei a regulatory er a, ngikei a regulator, a llach a dimlak require ngike el regulator el independent person. Yeah. Ng create er ngii el under ministry. Di still under the ministry. Okay. No, ng mo er a bureau. Okay. So, no. Okay. Thank you. Me a lsel lsekum ng dikea ker e, ak kmal di mereng a suliu, tia mla merael mla mo eru el sikang. Kid a ko a soad sel number el eru el sikang. Sora eru el sikang. Diak, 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 ng lak el di kmal mereng a suliu, mereng a suliu er a ungil ker. E mereng a suliu el chad er a media el blo el mei. Kmal sulang el mle Mister Uludong. Kede kmal soad el mesekau. Bo duk nguu tia el techall, e doureng a sulir tirke el kuk tir a blo el mesiou er kid er a bek el sils. El chad er a Belau el tir a kuk ngar er a kabelment, el tir a kuk tansiobi er tir er chelecha el sils. Me ng ngar er ngii a Blai Takeda, ngka ngar er a MPII, ngar er a airport. Tirke ngar er ngii a Franly Chokai, ngka ngar er a Ministry of Justice, ngar er a Maritime Security, me a di Malei Mutabu, ngka nurse, ngar er a Ministry of Health and Human Services. Happy birthday el mo er tir, me tirke el rokui el kuk tansiobi er tir er chelecha el week. Kmal mesulang, Dios el omengkeltengat er a beluad er a beluu er a Belau, me a rebek el chad er a Belau. Kmal mesulang. Me a next el 2 weeks from now.